Eminyeeto egi neegira ngu Dokita Kiiza Besigye hamwe na mugyenzi we Hajji Obed Lutale tibaine mushango ahabw'okuba omuntu ashemereire kuba naamara emyezi mukaaga yonka ahari rimanda kuba bamushariire kwonka ngu Dokita Kiiza Besigye agirengize hatariho kirikusharwamu mbwenu bamurekure. Boaz Kamusiime, omuhwezi wa mukuru w'empanuura za munisiparite ya Rukungiri naagira ngu kooti esharemu kimwe erekure Dokita Besigye ahabw'okuba amazire emyezi mukaaga hatariho kirikugyenda omu maisho. Ekyatureeta aha n'okurwanirira obugabe bwa Besigye oriyo nahitsya ameezi mwenda omu kihome kuruga bamukwatira Kenya kandi bakamukwata ataine mushango naaba kugira ngu ayesaasize Museveni ekyo tikikubaasika ahabw'okuba tihaine mushango ogu akozire itwe turi aha n'okugira ngu kooti esharemu kimwe emuheereze obugabe bwe nk'omuntu nk'abantu ba butoosha Izooba otuherize kureeba bamureeta omu kooti fayiro nibazishereka nibabura n'okuhandiika ebaruha zirikuza kumwihayo so nituteekateeka ebiro mukaaga nituza kugumizamu na kampeyini yaitu mpaka ei baramurekurire. Abandi nibagira ngu Dokita Besigye n'omurwanizi w'obusingye ngu okukomwa kwe nikubashaasha munonga nibenda kwesharinga eihanga ryona. Kandi eki titwakitandika riizooba kureka kitwire omu mitima yaitu kirikutushaasha munonga kandi turiyo nitumobilizinga. Ninteekateeka today it is the start turikwija kusitopinga kampeyini egi nituhurira nitushasha ahabw'omurwanizi w'obusingye n'oburingaaniza omu ihanga ryaitu kandi naitwe nituhurira nikitukwataho kandi nituza kumurwanira mpaka twatandikira Rukungiri turiyo nitwija n'ahandi hoona omu ihanga ryona kooti ku eraabe eremirwe nitwija kugishangayo tugumeyo twerebe ngu twafuna oburingaaniza omu ihanga ryaitu. Tushaba ngu babe nibarekura Besigye waitu kumwiha omu kihome. Itwe nk'abanyarukungiri turi aha omu maisho ga ofiisi zaitu za PFF nitushaba ngu purezidenti waitu bamurekure nk'oku orikureeba turiyo nitushaba beyiro kuba ataine mushango gwena orikubaasa kuba naateekateeka ngu aine omushango nyowe nindeeba ataine mushango. Nyowe ekyandeeta aha ninga eki turimu itwe nk'abanyarukungiri twine okusaasa munonga kandi munonga okurengyesereize ahabwa mukuru waitu, munywani waitu, purezidenti waitu ou turikumanya itwe aba PFF okureeba ngu egi shaaha buzima ari omu kihome yaakuhitsyamu ameezi mwenda n'orubanja ru baamutaireho rutariho tukamanya ngu ameezi mukaaga agu bari agu gavumenti erikuragiira bariyo nibacondooza omu meezi mukaaga nibakubona omushango gw'okumutaho kandi n'ameezi mukaaga gakahwayo n'omushango gw'okumutaho tigwaboneka. Ingrid Turinawe Kamateneti omwe omu baatandikire ekibiina kya PFF yasiima eminyeeto ahabw'okurwanirira obugabe bwa Dokita Besigye. Nakyeshengyereza, tihaine ou turikushaba, tihaine ou turikwegayirira nitugamba ngu Dokita Besigye na Hajji Obed Lutale bashemereire kushohora. Emyezi munaana ei mubasibire bariyo nibaza omu myezi mwenda bataine mushango gu baakozire, mwabaiha omu maka gaabo, mwabaturugunya, mwababonabonesa, ekimara kimara. Dokita Kiiza Besigye nagaruka omu kooti ebiro mukaaga by'Okwamunaana omwaka ogu. Gashakwa Robert Smart Mugabe.